Azul merra fell-akent a tiyessetmatin, d timlilit lxir ara ɣ-d-ijemɛen i tikkelt nniḍen i tedwilt-nneɣ usewwi à travers ma chaîne Ǧerǧera Cuisine. Ass-agi ad nexdem le cake-agi ad tettwalimt, il est très économique, yerna facile, ad t-txedmemt s lemɣawla, s les ingrédients, yani i isehlen i tesɛamt akk deg uxxam-nkent, donc ayen umi neqqar économique, donc ur teḥwaǧemt ara aṭas isufar i wakken ad t-txedmemt, yerna ad yetteffeɣ d aẓidan. Ur tettumt ara kan nnaṣayeḥ ara wen-t-id-fkeɣ ar taggara la vidéo. Donc le cake-agi ad t-nexdem s noix de coco d citron. الوصفة بالعربية في القناة. Dagi tura nesɛa tlata tmellalin, rnumt-as lkas i yettaččar ara d sskeṛ, ad t-neḥseb akkagi s tɣenǧayin. Donc tin yebɣan ad d-teddem kan akka s tɣenǧayt, ad txedmemt setta tɣenǧayin timeqqranin, rwimt-tt akkagi s lbatteur, arma yefsi sskeṛ-nni. Ad kent-d-ibeddel akka ciṭuḥ la couleur. Donc lbatteur d win akk t-iɛawnen. Ternumt nnefs n lkas n zzit, ma yella s tɣenǧayt. Donc ur yewɛir ara. Donc ad teffɣent setta tɣenǧayin timeqqranin n zzit. Kemmlemt akkagi, rwimt-tt s lbatteur. Hata. Nniɣ-akent d win ay yessisehlen fell-akent. Ternumt dagi d ayefki, lkas-agi ayefki. Nebda-d nettektili s tɣenǧayt, donc ad nkemmel. Ad nexdem exactement 20 tɣenǧayin timeqqranin uyefki. Kemmlemt axlaḍ s lbatteur, ad farṣeɣ tagnit, ad kent-iniɣ ɛṭiwent ṣṣeḥḥa, kunemti s-idɛan i yemma s ccfa. Ɛṭiwent ṣṣeḥḥa, lḥemdullah akka ur tt-yuɣ wara. Tura dagi sɛiɣ lkas la noix de coco. Winna yelhan. Ma tektalemt akkagi daɣen s tɣenǧayt, akka d-nniɣ nebda-d akkagi. Ad nessexdem setta tɣenǧayin timeqqranin. Ad nkemmel daymen axlaḍ s lbatteur. Akked aski xfifet, u yerna ẓidet, noix de coco d citron. Lbenna-nsen d ayen izaden. Tura dagi ad s-rnu, ad t-id-kkseɣ kan si tqarest. Ad rnuɣ tlata tɣenǧayin timeqqranin le citron. Ttmenniɣ ad tt-tjerrbemt, ad kent-d-yeɛǧeb. Hata. Ad nkemmel axlaḍ s lbatteur. Dagi tura ad neddem lfarina. Ad nektil daɣen s tɣenǧayt. Lkas-agi amezwaru. Xemsa tɣenǧayin u ccerṭ mliḥ. Ad s-nernu apaki la levure, win i yesɛan 10 grammes. Tura dagi ad neḥbes lbatteur, ad nkemmel kan akka s lfouet neɣ ayen i tesɛamt. Ad kent-d-ǧǧeɣ le lien la page, pardon, le Facebook, si vous voulez plus de contact. Nernu lkas wayeḍ. Atan déjà nwezn-it-id s tɣenǧayt. Hata. Ur sṭuqqutemt ara aṭas aḥerrek. Ar taggara, rnumt-as nnefs tpakit neɣ taɣenǧayt tamecṭuḥt la levure chimique. Donc, en tout, ad terremt un sachet et demi de levure chimique, 15 grammes. Tura dagi sɛiɣ un moule carré, neɣ ssniwa carré. Rremt-tt ad yeww, 180 degrés. Seḥmumt lfuɣ uqbel. C'est important. Voilà. Terremt-tt, donc ihi ad yeww. Tura dagi, heggimt-d le glaçage ara swayes ara tdehnemt sufella. Ayen umi neqqar le glaçage royal. Ddmemt akkagi snat tɣenǧayin timeqqranin n le sucre glace, ternumt-as kra tqeddirin n le citron, n le jus de citron. Terramt-as akkagi taɣenǧayt uyefki, tḥerrkemt-tt. Donc, ma tebɣamt teqqel mliḥ, rremt-as kan ciṭuḥ uyefki. Ma tebɣamt texfif, rremt-as deux, trois cuillères. Tura dagi nekk l'étape-nni mi dehneɣ yis le gâteau truḥ-iyi, yeɛni. Mais kunemti akken kan ara d-yeffeɣ yeḥma si le four, dehnemt-tt akk akka sufella s le pinceau. Cebbḥemt-tt-id akkagi s noix de coco. Ttmenniɣ ad tt-id-tjerrbemt-tt, ddeɛwa lxir kan, a tiyessetmatin. Ur tettumt ara kan s les likes, neɣ ma teɛǧeb-ikent la recette-agi, un like neɣ un commentaire, ad fehmeɣ d akken ad tt-id-tjerrbemt-tt. Ternumt-as akkagi lḥelwet n Tturk sufella. Din i as-d-yernun kan lbenna d ccbaḥa. Hata, atan yewjed, ad kent-d-iniɣ bon appétit. Tura dagi ad terǧumt-tt ad yismiḍ, d amek ara ttebbimt-tt. Twalamt ur yelsiq ara, axaṭer dehneɣ-t déjà s la margarine d ciṭuḥ n lfarina. Hatan. Amnemt-iyi, il est très bon. Les conseils ara kent-d-fkeɣ yeɛnan la recette-agi. Donc, conseil amezwaru, twalamt nerra-yas le citron, nerra-yas le jus n le citron. Tura kunemti tzemremt daɣen as-ternumt le zeste-nni-ines, rnumt-tt akka ɣer la pâte. Le zeste-nni-ines, donc ad yili un goût fort n le citron, vraiment. Tura nekk deg ur s-rriɣ ara, je ne sais pas, ça, ǧǧiɣ-t kan, rriɣ kan le jus-ines. Akken i tzemremt ad tremplasimt-t s le jus d'orange. Donc, yeɛni, au lieu txedmemt le jus de citron, xedmemt le jus d'orange, pardon. La même quantité, neɣ tzemremt ad ternumt ḥaca ma d xemsa tɣenǧayin, rnumt-as le zeste-nni d'orange. Daɣen la quantité n sskeṛ, kul yiwet ɛla ḥsab akken tḥemmel, tzemremt ad tacaremt lkas-nni. Daɣen ma ur txedmemt ara akkagi le glaçage, xedmemt ccerbat, neɣ leɛsila, neɣ la confiture. Donc, ɣur-kent lxetyar. Un like neɣ un commentaire a tiyessetmatin, ad kent-iniɣ ad nemlil di la vidéo tayeḍnin, di la recette tayeḍnin, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa uḥnin. Ttḥadaremt iman-nkent.